Tras realizar la reconstitución de la toxina, en este caso Xeomin, que es la que está indicada para el uso en clínicas dentales, de haber realizado el mapeado con las referencias y las zonas de seguridad, vamos a comenzar con la infiltración, en este caso de 30 unidades en masetero y 10 unidades en temporal, con mapeado de 5 puntos en masetero y 5 puntos en temporal. Vamos allá, ¿vale? Como sabéis, el uso de toxina botulínica en odontología se realiza siempre off-label, aunque está muy respaldado el uso a nivel científico y con muchísimos estudios, se va realizando desde hace muchos años. Hay que ser muy precavido cuando vayamos a utilizar, siempre en indicaciones que estén demostradas, como son las mialgias, los trastornos temporomandibulares y los pacientes con bruxismo severo refractario a los tratamientos conservadores.